Atu prepara ekipa futeból feto ne'ebé ho kualidade di'ak, Federasaun Futeból Timor-Leste prepara ona juventude feto 30 resin, hodi tuir formasaun kona-ba tékniku oinsá atu sai treinadór ne'ebé di'ak ba klube feto nian iha futuru. Sekretáriu Jerál FFTL, Amando Sarmento de Araújo, esplika kona-ba treinamentu ida-ne'e. Atu fó kapasitasaun ba sira, atu bele sai hanesan treinadór ba futuru futeból feminina nian, futeból feto nian. FIFA realiza duni resposta ita-nia request ba sira atu halo treinamentu tinan ida-ne'e. Ida-ne'e pasu ida ne'ebé mak ita foin atu hahú, liuliu futeból feto. Hafoin formasaun durante semana ida, kandidatu treinadór ba ekipa feto sira-ne'e bele ona implementa sira-nia koñesimentu ba programa FFTL nian, ne'ebé komesa ona kria klube feto nian iha futuru. Depois de hetan tiha treinamentu sira, kapasitasaun sira-ne'e, sira bele implementa ona, i balu bele ami sei dada mai iha federasaun, atu bele mai hamutuk ho sira departamentu be edukasaun nian, atu oinsá atu bele eduka, ita komesa ona hanoin halo kompetisaun, eduka ona ita-nia alin feto sira ki'ikoan, oinsá bele atu konvense inan-aman bele husu sira-nia oan feto mai, atu bele tuir treinamentu futeból feto nian. Prioridade ba formasaun ne'e fó atensaun liu ba tékniku, oinsá atu sai treinadór ne'ebé di'ak ba ekipa feto nian. Treinadór internasionál ne'e delega hosi FIFA, tuir rekomendasaun FFTL nian, ne'ebé tinan ida-ne'e prioridade mós ba futeból femininu iha Timor-Leste. John Vitoriano, Clementino Maia, hato'o reportajen.